as a attractive person nung phunungmani try khlaidi je borongno beluria means beluria je borongno damria means damria je borongno importance ria mean importance ria because brongni nojoro ba brongni mokolo nini je image khoroksa valuable borokya okay to amte hai borok rok bai deal khlainani bagai ani mote number 1 tips ongkha borongno impress khlaiyawi borongno nijen borongni biskango nijen kaham borok khoni phunukyawi mane nini real personality no nung carry khlaide mane nung je hai nung reality o je rokom nung je hai ke tong je hai ke cha je hai ke mane nini real personality no nung borongni biskango nung je hai ke tong mani mutung tong dita konodin khano borongni biskango ang kaham borok ang onek interesting borok borongni importance manani nung try ta khlaidita and second ongkha life o chung kisu jinis no chung accept khlainani nango okay borok rok chung jodi importance ria borok rok chung jodi value ria borok rok chung jodi dam ria ke o jinis rok no chung accept khlainani nango chini life ni as a part